tureke kurota ibibazo by'amadovize imwe n'ibintu byifashe muri guverinoma ndikimeze uku ntiturote ngo vision oya reka oya tureke kurota. Aho rero kuri w'igihugu anyumve umutwara umugambwa nyumve urukiza urupfu rw'Uburundi ruminwe yabo. Inyinshi twe tubona niyi ifatira ku bintu bitanu yadare bitandatu. Bwa mbere ni conscience ya leta n'umugambwe uri kubutegereje. Conscience ni banyumve aho bari bamenye ko kuri nsa ku bintu byifashe urukiza rw'Uburundi urupfu rw'Uburundi ruri mu minwe yabo. Aho uko ibintu byifashe kuri no saha bagende bicare babimenye bati urukiza rw'iki gihugu urupfu rw'iki gihugu ruri mu minwe yacu kandi ko Imana izoyibabaza anju. Aho rero kuri w'igihugu anyumve umutwara umugambwa nyumve urukiza urupfu rw'Uburundi ruri mu minwe yabo. Nyene bazovyifatamwo Imana kandi izoyibabaza. 2 nuko kwaccepte ko ibintu biriko bitameze neza. Imvugo bintu ni sawa turi muntu uze kuyeyembereza ko abantu ariko baramererwa naye bagira iki mvugo ya politike irakwiye d'abord nabo no guhagarara. Ibintu ko biri ibintu ntivyifashe neza nteje kubidekriva mu by'ubutunzi niki. Aho rero bavyumve uko utamaze utemeye kugwaye n'uzukira gute vya bindi amajuto yafise ubu turikwije turagize gute ubu iyo nzira izoshika. Kugira gatatu kumenya ko bo bonyene batarondeye ivyimiro by'abandi ande oro di systeme nibishoboka. Bamenye bonyene bagiye kwiyagurira mu rya mugabo bonyene ntibikunda. Cyo nshaka tutugenda babwiye shakane nukwemera ibintu bimwe bimwe yuko ari intambamyi. Ntugende kwiyumvira ngo za vision situation y'ibitoyi kimeze uko. Tureke kurota ibibazo by'amadovize imwe n'ibintu byifashe muri guverinoma ndikimeze uku ntiturote ngo vision oya reka oya tureke kurota. Shakane yindi nkingi ni coopération internationale. Naho nyene babimenye kutaja muri coopération internationale gudabasha zimobilize zinjire ari multilateral z'amabanki mondiale amabada basaba amareforme kugira igihugu kironke. Yindi nkingi komeye ni ya senisema et cohesion. Ntiyirite contre la corruption ngo ibiciro wewe nyimba nizo nzo kuzosanga kuva kuri nde standard bwa kuri nde bose bari mu kubadandaza ibyo nyene. Bashe dokati bose bari kubadandaza ibyo nyene ariko banyigana ni bya bitu umuntu ariko akoresha son pouvoir public mu kugira sita abandi. Kamitime asenisema et cohesion sociale asenisema politique kugerageza yuko to abarundi batama mu njyane batabategwa n'amatora cyangwa bategwa n'ibindi. Njyane maze zadushikanye impunzi hanze iki guterana imiragwe cohesion sociale so kuvuga ngo abantu bose ko bacitse ngo bari mu mugambi ngo uri ku butegetsi. Oya isi cohesion nuko abantu bundi ko mu butandukane bwabo bagiye hamwe barabona ikiri essentiel iterambere ry'igihugu. Nda kubashira ngo ni mutse ko tuce mu mugambi umwoya n'ubundi bagiye baje mu mugambi watawujamwe n'intugu tabatera nayo bose baterana n'intugu n'ubundi namakura canka aja mu mugambi nta gihe bagihindutse yabemede kura mu mugambwe zijamo. Kandi ikindi rero twabafite ko woca inama yihuta
de force vive leta nyene itumyeko ndayise force vive ko acava ngo niwe ngo sino ngo ni nama ngo y'abanyepolitike ngo biyumvira ngene les forces vives de la nation no kuvuga aba politique ncabwe iki kuya tugire feuille de route tarupapuro rw'inzira duterere taruke feuille de route igize igihugu cuva mu kaga ku butunzi n'ibiki byose na politique feuille de route inama d'urgence ibi by'ibitoro bibura gute c'est pas compréhensible un petit pays comme le Burundi ça barabara mati miduga mike muri akarere iburi gitoro de façon viagero hari ibibazo bindi umuntu nta kibanza bafise mu gihugu amaradiyo hari ivyo kizira ko avuga abantu baheza umunyororo bakaguma bapfunzwe abarekuwe n'ubutungane baguma bapfunzwe documentation n'iperereza rya gisirikare vyarihaye ibara mu kunyuruza abantu bakabugwa irengero ryabo umugambwe ugira kabiri ntiwarekuriwe kwitoza ubusoma mu matora bagenyuje ku rugero rutigeze rubaho mu Burundi imvugo y'akamaramaza mu kanwa k'umukuru w'igihugu igurishwa ry'abasirikare b'u Burundi muri RDC aho bagiye nk'abacangero ariko impembe ikaba yandayishimiye ni ibintu byinshi vyayangaye ku butegetsi bwa Perezida Ndayishimiye ariko Angelina Ndayishimiye ntarira busema nta wundi mukenyezi w'umukuru w'igihugu yari bwagire ububasha mu Burundi nka Angelina Ndayishimiye uyu ategeka leta ku buryo yagumye ahanganye n'abashikiranganje ba mbere amatwa dusumira ubu ngo ashaka umushikiranganje wa mbere w'umukenyezi ngo niwe yomworohera kurusha Bunyoni nandira ko buca niwe mukenyezi w'umukuru w'igihugu yahawe ibiro na bije niwe mukenyezi w'umukuru w'igihugu wa mbere yama mu mahanga avugwa mu myambaro ya mbere izimvye ku isi turaza kubigaruka ko mu kanya gato ya cane mu minsi imwe mu munsi umwe arashoboye kwambara imiliyoni 200 z'amarundi abana n'abaryango biwe barahawe ibisata by'ubutunzi bigarurira munasanzwe mu musaza we atazwi muri politike akaba yarahawe ikibanza gikomeye yaratowe mu bashinga amateka niwe mupfasoni w'umukuru w'igihugu ashobora gutanga amategeko mu iperereza niwe wenyene yiswe ina Burundi kuva Burundi bubayeho mu gihe umugabo wiwe yarahira abarundi ko afise ibigega vyuzuye amatoni n'ibipfungurwa nticabujije ko ategeka ko amafaranga yo gusuma ku kirimba c'umukuru w'igihugu arwizwa kabiri ubu akaba asumisha miliyoni 2 ku munsi amafaranga y'ingendo mu mahanga aguma yongerezwa Angelina Ndayishimiye niwe mukenyezi w'umukuru w'igihugu yubahutse kujana mu rugendo muri Amerika abana bose nyina na se abo bavukana bose baramukazi we ndetse n'abaramuwe none ga yemwe kuri we hari uwundi mu perezida yasumba umugabo wiwe mw'isi nzima nkuko yavyivugiye ku rundi ruhande nyene nkuko abivuze arafise ivyo afatira ko we ku giti ciwe ariko abarundi bo gose baragowe ku ntwaro y'umugabo wiwe kandi ntibigiye no koroha kuko birabandanya kubera ko umugambwe CNDD FDD waramaze gukora igihugu kirimwo umugambwe umwe ibyaheruka kera cane akaba ari byo vyagarutse uyo Angelina Ndayishimiye tuvuga twatanguye tumwumviriza aho yambara imiliyoni zitari nke ku munsi mu masengesho barimwo igitega yo kwigina imyaka 5 Perezida Ndayishimiye amaze ku butegetsi umukenyezi wiwe Angelina Ndayishimiye yabonetse yambaye isaha iciye hafi nusu y'umuriyaridi w'amafaranga y'amarundi nagasaha gato ko mu bwoko bwa Bulgari Divas Dream bikaba bisigura indoto y'utumana ariko agasaha kagugwa amadolari 51 vy'amanyaburaya n'amayero 51 y'amanyaburaya no kuvuga imiliyoni 423 n'ibihumbi 300 y'amarundi aho rero ivyo bintu byatangaje abarundi bose ukuntu umugore w'umukuru w'igihugu gikenye kwisi ashobora kwambara ku munsi umwe wonyene
isaha igugwa imiliyoni 423 n'ibihumbi 300 akamara amazi bitarigeze bibaho ku isi. Umunsi w'imbere yaho yari yambaye isaha yo mu bwoko bwa Rolex Day Date izwi mu bwoko bwa 36 mm, ikaba igugwa hafi ibihumbi 45 y'amadolari by'abanyamerika, ni ukuvuga hafi imiliyoni 350 y'amarundi. Iyo saha yararikoroshe cyane, iyo saha yo mu bwoko bwa Rolex Day Date 36 mm ikaba igugwa ayo mafaranga, ndetse n'abategetsi bakomeye bo mu isi n'abantu bazwi byamamare cyane nk'abaririmbyi canke n'ibindi byamamare bizwi mu isi, ni bake cyane ushobora gusangana isaha muri buno bwoko. Ariko Angelina Ndayishimiye nkuko tuza kumwumva we arivugira ko abamuvuga ari bo bamutera intege, ntafise isoni zo kwambara ayo mafaranga yose ku munsi. Mu minsi 2 gusa ukuboko kwiwe kwambaye hafi imiliyoni 800 z'amarundi, hafi umuriyaridi, hagiyemwe impuzu, amasakoshi, ibidede. Umupfasoni w'umukuru w'igihugu yarambaye umuriyaridi n'igice mu minsi 2 gusa. Hari byateye impari ku mbuga ngurukana bumenyi, ari naco catumye Angelina Ndayishimiye ava mu gacerere akagira ica bivuze ko bamwe bati nakamara amaza kubona umupfasoni w'umukuru w'igihugu kitagira igitoro, kitagira isukari, kitagira ifumbire, kitagira imiti ikwiye, kibuza amafaranga mva makungu, yihakuja kurondera imyambaro ya mbere izimvye mu mahanga. Babona ko hari ukonona ubutunzi bw'u Burundi nariryo umukuru w'igihugu n'umupfasoni wiwe bambikwa n'igihugu. Abandi bati ivyo ntibituraba, bati nta numwe akwiye kuraba uko umugabo yambika umukenyezi wiwe, batabariko baravuga bavugishwa n'inzigo gusa. Angelina Ndayishimiye nawe arabishimangira akavuga ko bivugishwa n'inzigo. Turaza kumukurikira mu gusozera ino nkuru. Mu mateka y'isi hari abakenyezi b'abami n'abakuru b'ibihugu baranzwe n'iyo ngeso yo gukunda ibintu bizimvye cane kandi ibihugu vyabo bikenye. Akarorero benshi bazi ni umwamikazi Marie Antoinette w'Ubufaransa, yahavuye kwegera umugabo wiwe yishwe aciwe umutwe. Mu myaka ya za 80 uwitwa Imelda Marcos akaba yari yaranyomoje mu gukunda ibizimvye, vyarangirira kwegeye perezida Ferdinand Marcos wa Philippines. Muri Tunisia witwa Leila Ben Ali nawe byagenze gutyo gushika perezida Ben Ali atembagajwe muri 2011. Muri Zimbabwe Grace Mugabe yaramamaye kugeza aho abanyagihugu bamutazira Grace Gucci. Bikaba vyararangiye umugabo wiwe perezida Gabriel Robert Mugabe atembagajwe muri 2017. Mu Burundi nta mupfasoni n'umukuru w'igihugu yari bwigeragira izi nyifato za Angelina Ndayishimiye. Niwe muntu n'abanywanyi ba CNDD-FDD bigora kunyegeza ko bababajwe n'ivyo akora. Aho rero ni mu gihe we yivugira ko muri iyi myaka 5 iheze perezida Ndayishimiye yaba umukuru w'igihugu w'akarorero mu isi nzima. Tukaba twatanguye twumva ngo umufuko wose uronka amafaranga, ariko twibagiye kubaza umufuko bavugwa uwo ari wo, nimba ari umufuka w'abanyagihugu canke ari umufuko wabo bategetsi nyene bagiye ku butegetsi. Reka dukurikira Angelina Ndayishimiye mu kwishongora cane ndetse no kuvuga ko atawuzomuhagarika akamuca intege mu vyakora. Ibi ni byavugiye imbere y'abanywanyi ba CNDD-FDD. Iyo bamvuziki ncangira inguvu isumba cya kindi kugira bazovuge hamavuga ati reka tuhebe sinchika intege jewe ngo baramvuze, sinchika intege ahubwo baba bariko barampakokaje, bariko baratuma bamenyekanisha mu makungu. Ndayubaha ninde Angelina ninde? Angelina ni jewe nyene, nta wundi ari muri jewe, ni jewe nyene. Kandi nta muntu afise ubasha bwo kumpindura uwundi, ni jewe n'Imana yanje. Baravuga baritora akanaka. Hari abantu b'imburakimazi, bajya n'imburakimazi n'ibicavuta mugabo cantege mugaje nta ntege nza kugira ncika kubera ivyo bavuze. Ntibikunda mureme,
ntimuze mwiyumvire ngo jewe nzocika ivutu ngo bamvuze ntibikunda. Ntimuze murare mukanura ngo umutwe ugize ngo bariko baramvuga, baba bariko barankomeza, bariko bangira publicité, bariko barangira umustar, bariko bamenyekanisha ku isi yose. Kugira ngo oni ikunde isubire inyongera agashimwe. Harya bariko harya baba bariko bangira publicité. Abantu bavuga bose bangira publicité kugira ngo bikunde. Nations nisubire imenye inyizere. Hagiguma iraba baramvuga karaba batireka turavyo ko baravuga. Bakavuga isose karaba uwo muntu ninde yitwa nde ameze gute? Ni jewe nyene n'Imana yanje. Nkomezwa na Kristo kuko ni watanga inkomezi. Nta muntu jacifu ancifuto umutima wanje go uhangayika abaye karankomeza.